t'ai rencontré par hasard, ici, ailleurs. J'ai passé beaucoup de temps hier, avant-hier, à faire un fond coloré avec une accumulation, une saturation de titres, de chansons et de titres d'albums de Léo Ferré. Tout ça est encore là, c'est en dessous, mais ça n'apparaît plus de façon aussi lisible. En revanche, ça donne ses couleurs. J'ai donné ce que j'avais, de quoi chanter. Ben, la vie, c'est ça en fait, hein. Ce sont des strates. Un instant est effacé par le suivant, tout en étant toujours là. Un peu comme les pages d'un livre, on en lit une, on la tourne, et on ne s'intéresse plus qu'aux suivantes, et pourtant, sans les précédentes, les suivantes n'ont aucun intérêt et ne veulent rien dire. Donc c'est ça. L'œuvre de Léo Ferré, c'est ça. L'héritage qu'il nous laisse, c'est ça. La vie, c'est ça. Et la peinture aussi. Et tu croyais en ma bohème, mais si tu pensais à 20 ans qu'on peut vivre de l'air du temps. L'art ne fait qu'emprunter. Plus le même. Ne fait que rendre